Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah SAS View. Oke, visual yang Anda nampak tadi adalah rakaman awal kami selepas gathering. Sepatutnya adalah sesi SAS View kita. Tetapi seperti yang Anda nampak, kita mengalami sedikit masalah teknikal, tiada suara, so kami gantikan dengan sesi melalui Zoom meeting lah. Oke, kita terus saja kepada kita punya review. Game week yang ke-7, kita bertandang ke MX Stadium, menentang Brighton Hove Albion, dan perlawanan berkesudahan dengan 0-0, di mana perlawanan itu bagi saya mulakan overall agak membosankan lah. Oke, hari ini kita bersama dengan dua sahabat saya seperti biasa, pundit tetap kita berada Ridwan, dan tetamu khas undangan yang jarang-jarang muncul, Azizan Barin, ataupun lebih mesra kita panggil dengan Tutan lah. Oke. Oke, kita mulakan dengan Tutan lah. Oke. Tan, macam mana kau punya pandangan tentang perlawanan pada malam ni? Secara overall lah. Oke, kalau secara overall kita punya daripada mata kasar kita tengok Arsenal bermain secara, kalau dalam bahasa kasarnya lembab, memang slow, dan kita main game away. Kita punya position memang out. Kita punya position untuk 20 menit masa pertama kita hanya memegang 20% bola berbanding 30% bola berbanding dengan Brighton. Oke, daripada segi position bola dalam padang, kita selalu lag di bagian midfield, kurang precision ball, link player daripada midfield to attacking. Tapi untuk pujian yang aku harus bagi untuk kita punya defensif, dia masih disiplin untuk 3 game yang previous game, macam Norwich to Burnley dengan 2 Spurs, betul kan? Oke, kita bagi pujian lah. Macam contoh kita punya Tomiyasu, 2 center back dengan kita punya Tierney, oke. Tapi memang kita nampak ketara kita punya daripada segi midfield memang hancur. Kita lag di midfield disebabkan Brighton terlampau agresif, pemain di tengah, agresif, dan midfield orang terlalu compact di tengah. Jadi sampai kita punya midfield pun buntu. Even when kita ada Odegaard, kita ada Odegaard, kita punya expectation tinggi bila Odegaard main. Kita boleh cakap Odegaard ni boleh pemecah belah untuk midfield opponent. Tapi malangnya apa yang kita nampak, Odegaard pun keluar. So overall saya punya pandangan untuk game ni malam, memang teruk, tapi saya masih boleh positif sebab yang boleh menyerapkan hati saya kita punya defensif dengan kita punya keeper melakukan kerja yang terbaik gitu. Arsenal itulah, selepas kita tengok permainan lawan Tottenham Hotspur tu, mestilah kita ada harapan yang tinggi bahkan time lawan Brighton ni. Tapi itulah pace game tu sangat berbeza lah berbanding time Hotspur tu. Hotspur kita main laju, lepas tu kita berani daring untuk bawa bola ke depan, kan? Tapi bila kita tengok Brighton main semalam, Arsenal main lawan Brighton semalam, dorang masih lagi continue macam game-game sebelum tu, sangat casual. Lepas tu kurang larian yang berbahaya pergi ke gawang Brighton. Jadi aku kalau overall aku sangat kecewa jugalah. Aku ingat time Hotspur tu kita punya permainan sudah berubah, tapi nampaknya masih lagi tidak konsisten lah. Selepas tu Tan, every game kita berharap North London Derby. Sebab kita harapkan permainan seperti mana kita tunjukkan masa kita menewaskan Tottenham Hotspur. Betul tak? Jadi, tapi malam ni saya mau bawa kau kepada Tomiyasu. Kita punya hero 3 game yang terakhir ni. Tapi malam ni dia nampak agak struggle sikit. Ujian sebenar dia macam cucur udang, cucur rela. Dia agak struggle, tapi still manage to tidak untuk mengekang dia daripada menghasilkan ataupun create
gol lah kan. Jadi macam mana Takehiro Tomiyasu pada Dia pandangan kau untuk dia game punya semalam dia malam memang ni? didera oleh Cucurella, tapi memandangkan dia punya disiplin ataupun mentality winning, sifat melawan tu tinggi, tapi bagi aku dia masih dalam keadaan yang terbaik. Okay, biarpun Cucurella dia masih struggle untuk lawan dengan Tomiyasu kekal dengan dia punya momentum yang tinggi macam sebelum game ni lah. Okay, macam sebelum game ni. Cuma aku mau komplain sikit pasal Tomiyasu ni, dia memang memang mau to defending. Dia bukan jenis yang create chance. Untuk aku tengok gameplay dia Arsenal ni lah. So, dia lebih kepada kebanyakannya play safe. Itu memang bagus, play safe memang bagus. Tapi kita nampak agak tidak teratur lah. Link play dengan midfield tangan bahaya kurang, cuma dia lebih kepada defending. So kalau kita lebih kepada defending, kita lebih kepada attacking. So aku boleh cakap Tomiyasu hampir menangis. Aku boleh cakap dia memang masih solid untuk Arsenal punya first team squad. Memang terbaik Tomiyasu. Oke, dengan tutan saya tanya tentang defending Tomiyasu. Oke, dengan kau pelawan kita beralih kepada kita punya jentera serangan. Mungkin kita bertiga bersetuju bahwa malam ini persembahan Aubameyang dan juga Odegaard agak ke laut dalam bahasa kita kan, yang muda agak ke laut Wan. Jadi macam mana kau rasa minggu lepas dorang bermain dengan begitu agresif, laju, counter attacking pun sangat tersusun, sehingga kan kita menaruh expectation yang tinggi minggu ni malam ni. Jadi macam mana dengan dia punya pistak di kepala lagi si Auba tu? Apa kau punya komen tentang ni dua orang ni? Sehingga kan Odegaard dikeluarkan pada masa kedua. Dengan Auba pun dikeluarkan, tapi still tidak ada perubahan. Komen kau Aubameyang, Odegaard? Itulah kita harapkan ada konsistensi lah daripada bukan saja dari penyerang bagian serangan, tetapi seluruh pasukan lah, terutamanya sekali motivasi setiap player tu mesti mau konsisten. Kita mau semangat untuk menang seperti kita lawan Tottenham minggu lepas. Tapi itulah bila kita kurang motivation untuk menang, jadi kita nampak game macam kemarin tu mau ndak mau sialah. Odegaard pun kita kurang nampak creative play. Lepas tu creative passes pun kita kurang nampak. Dan Auba sebenarnya dia perlu memainkan peranan yang penting juga lah, sebab dia ni captain. Jadi dia sepatutnya lead macam mana mau motivate players yang lain di dalam padang. Jadi saya tengok Auba pun kurang meyakinkan lah main malam tadi. Saya harapkan itulah next. Actually kita ada potensi serangan ni, terutama sekali ada Saka kan. Saka pun perform. Cuma itulah Auba sama midfield ni kurang link up play lah. Itu yang kita nampak. Chances pun sangat kurang, and attempt on goal pun berapa kali saja. So itulah kita tidak dapat 8 kali saja. Itu pun out. Ya, so shot on goal berapa saja kan. So cuma how do you get a goal kalau kau attempt on goal pun berapa saja. So itulah sangat kecewa lah permainan ini malam tadi. Oke. Sebelum saya nak ke preview perlawanan yang seterusnya, saya nak tanya kamu lah, oleh kerana draw, kita still kena ada MVP juga. Kau duluan, MVP kau siapa? Dan bagi tahu secara ringkas kenapa? Kalau aku Ramsdale lah. Dia actually ada satu masa tu hampir gol. Nasib baik si Ramsdale boleh save. So kalau tidak kita boleh kalah lah game semalam. Jadi Ramsdale saya tengok, saya rasa dia antara pemain ya worth buying lah. Menggantikan Ben Leno.
Dia pun confident. Bila dia dapat bola pun dia tahu apa mau bikin. Sama ada mau pass ataupun mau buang pergi luar, kan? So aku rasa Ramsdale is the inilah MVP Man of the lah. match. Untuk man of the match. Kau Tutan macam mana? Siapa? Ada orang lain kah atau dia juga? Udah memang Ramsdale, sebab Ramsdale biasa kita tahu firstly clean sheet, commanding oke. Dia boleh manage dia punya defending, dia boleh command dia punya defending dengan baik. Dia boleh buat apa yang dia mau buat. Dia boleh buat shot pass secara tidak langsung link up play. Tapi malangnya memang kita tidak langsung. Lagipun kita bermain dengan tim yang atas kita nomor 11, kita bermain dengan tim yang nomor 6. Oke, kita tahu form Brighton memang luar biasa buat masa sekarang ini. Banding kita dengan Spurs, so aku kredit aku punya man of the match untuk game ini aku bagi Ramsdale. Oke, memang Ramsdale. Oke. Baik. Kita 3 orang in the same page lah. Memang Ramsdale lah sebab satu-satunya perkara yang jelas sebab dia adalah clean sheet dan dia menyelamatkan satu percubaan yang hampir-hampir gol. Tapi saya juga nak bagi kredit kepada kita punya barisan hadapan. Saya rasa Saka adalah antara yang paling menyerlah antara mereka bertiga yang berada di atas, empat orang yang berada di atas tuh. Saka hampir-hampir juga menghadiahkan kita gol sebenarnya. Oke. Selepas ini kita akan menjadi tuan rumah kepada Crystal Palace 2 minggu daripada sekarang sebab nanti ada international break. Oke. Untuk kita meneruskan momentum ni, aku tidak cakap momentum lah sebab malam ni terbantu sedikit. Jadi kamu punya expectation dan prediction scoreline untuk Crystal Palace ni kau dulu Tan. Aku bagi 3-0. Sebab kita advantage kita jumpa manager yang baru dalam liga. Oke, lepas tu dengan kita punya tagline yang oke. Cuma kita harap perubahan daripada segi attacking lah. Mungkin Arteta boleh rotate. Oke, macam Aubameyang kita start, kita masuk Lacazette, bagi dia semangat ataupun dia punya feel in the pitch dulu. Kau Pulawan macam mana? Apa prediction kau? Aku kalau setiap kali prediction ni aku sentiasa optimis lah untuk menang kan Arsenal. Tapi janji Arsenal kena berubah secara mentality dan motivation player pun perlu berubah. Kalau masih lagi sama seperti dalam game lawan Brighton semalam, aku rasa susah kita mau dapat result yang kita mau lah. So ini Arteta perlu pikir kena sentiasa konsisten, kena pandai ambil cari cara macam mana sentiasa ada hunger to win, bang. Ini yang perlu sentiasa konsisten. Barulah kita boleh dapat result yang kita mahulah. Gitu. So aku predict 2-0 lah. Oke, 2-0. Saya pun lebih kurang macam kamu juga 2-0 3-0. Tapi kalau saya lebih optimis 3-0 lah. Saya dengan Tutan. Clean sheet Ramsdale tidak mustahil akan mengakalkan dia punya clean sheet lah. Oke. Jadi itu saja pendapat kami punya ulasan untuk perlawanan pada kali ini. Tutan punya 3-0 untuk lawan Crystal Palace nanti. Wan pula 2-0. Saya pun 3-0 macam Tutan. Malam ni kita seri, kita membawa pulang satu mata daripada MX Stadium. Kira kita Arsenal is very lucky sebenarnya kan. Oke, itu saja daripada kami, daripada Brother Tutan, daripada saya Sukri dan juga Brother Ridwan. Oke, jangan lupa subscribe. Ini selalu saya lupa setiap kali sesi. Subscribe kami punya channel. Terutama kamu Sabahan tuh tidak kira lah. Malaysian punya Gunners pun subscribe untuk kamu dapat update-update daripada kami lah. Oke, itu saja daripada kami. Jalan terus.